кадерле тамашасыларыбыз. Кайнар сәламдәребезне юллап, борынгы Курай заманса уйнай дигән Курай байрамында һезне сәламләүебезгә ихлас шатбыз. Башкорт халкы элек-электән авыр тарих юлдарын Йырмон Курай менән үткәргән. Уйлап кына караһаң, ябай гына музыка уен коралы. Күпме тылсым сер бар унда. Ул бит бөтә башкорт халкының бөеклеген, рухи бөеклеген, тарихын, үткәнен сагылдыра. Һәм бүген, кадерле тамашачылар, тик һезнең өчен генә башкорт халкының милли музыка уен коралы йөрәктәрне өздереп яңгыраясак. Курайда тик башкорт халык көйләрен генә түгел, хәтта башка милләт көйләрен, заманса көйләрде лә уйнап ишеттерергә мөмкин. Һәм бүген шуны исбатлар өчен республикабызның төрле районнарыннан танылган курайсылар йыелган. Әйдәгез, беренче курайсыбызны сакырып сыгарайык сәхнәбезгә. Һезнең алдыгызда Башкортстан Республикаһының атказанган артисты Азат Биксурин. Һаумыгыз Азат агай. Алина, һаумыгыз. Һез ниндәй районнан килеп иттегез? Мин үдем сыгышымнан Баймак районынан, әлеге вакытта мин Кармаскалы районында яшәп ятам. Азат агай, менә мин белүемсә, һез курайсылардан иң беренче булып симфоник оркестр менән сыгыш яһаныгыз, шулаймы? Әйе, тап шулай, бына берничә ел элек инде ошо сәхнәдә үзебезнең милли симфоник оркестры менән Польшадан дирижер сакырып Гжех Петровскийда ошо сәхнәдә концерт куйгайным, әйе. Бүген ниндәй көй уйнап ишеттерәсәкһез? Бұл фестивальде мин беренче булып башлайм бит инде. Беренче булып башлагас, бөтен халкыбызның мирасы, бөтен халкыбызның гимнына әйләнгән башкорт халык көе Уралда уйнап ишеттерәм. Рәхим итегез.
Рәхмәт һеҙгә, Азат ағай. Беҙҙең фестивалебеҙҙең шарттары инде ул башҡорт халыҡ милли көйҙәрен генә башҡарыу түгел, хатта башҡа милләттәр заманса көйҙәрҙе уйнап ишеттереү. Азат ағай, һеҙ тағын ниндәй көй уйнап ишеттерәсәкһегеҙ? Бөгөн мин һеҙҙең өсөн джазовый стандарттарҙың береһе, джазы музыканттар араһында инде шлягерға әйләнгән Дюк Эллингтондың «Караван» көйөн уйнап ишеттерәм. Рәхим итегеҙ. Заманса уйнай фестиваленең катнашучысы дипломы менән Биксурин Азат бүләкләнә. Алина, зур рәхмәт һеҙгә. Үҙегеҙгә рәхмәт. Уңыштар һеҙгә. Киләһе катнашыусыбыҙ ҡурайсы ғына түгел, ул оҫта өзләүсе лә икән. Төбәк-ара ҡубыҙҙа уйнау һәм өзләү буйынса Ай ауазы конкурсында гран-при яулаусы Илмир Ҡоҙабаевты сәхнәбеҙгә саҡырабыҙ.
Сәләмнәгез, Илмир. Сәлам, Алина. Кәйфтәрегез нисек, хәлдәрегез нисек? Аллаға шөкер, шәп үдегез. Яхшы, бик яхшы. Һез кайһы райондан? Мин сығышымдан Хайбулла егеті болам, Ақяр ауылынан. Бүген безнең фестивальдә ниндәй көй башкарсакыгыз? Фестивальға киген де инде, ул мына борынгы қурай заманса уйнай деп аталхала. Профессионал қурайсы болғанмы, ул хәвескер қурайсы болғанмы, ул халық күйін білерге тиеш, уйнарға тиеш. Һәм әлбиттә, беренче көй инде минең башқорт халық йыры көйі борынгы Таштугай. Рәхим итегез. Кадерле тамашачылар, шуны әйтеп китәргә кирәк. Илмир Кодабаев был фестивальдың идея авторы. Илмир, ни өчен борынгы курай заманса уйнай дип аталды? Һәм беләгез, мына бөтен курайсылар, улар халык көйләрен уйнайлар бит инде. Һәм мына күптән түгел дә инде классик көйләрләр килеп сыгашланы. Ул «Одинокий пастух», «Полет кондора». Инде мына ошо замансага кигәндә мына хәзерге бауындан йырларын әйтәйек, көйләрен курайсылар ничәптер телевидениега, концертларга сыгарга кыймайлар. Шуга күрә тап ошо фестивальдә мына ошындай көйләрне уйнарга ярай дигән уйлап, мына ошо әйтеп хәзер үткәрергә булдым. Һәм әлбиттә мына бүгенге көем дә минең испан халык йыры, яйлап кына испанча әйткәндә «Despacito» була инде. Әйдәгез, рәхим итегез, әтү булай булгас бергәләп Испанияга сәяхәткә сыгабыз.
Борынгы Курай заманса уйнай фестиваленең катнашучысы дипломы менән Кодабаев Илмир бүләкләнә. Һәм махсус бүләк Башкортстан дәүләт концерт залы исеменнән Рәхмәт. уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Ә хәҙер, ҡәҙерле тамашасылар, Курай байрамы республика конкурсында гран-при яулаусы Айнур Аминев һеҙҙең өсөн сығыш яһаясаҡ. Һаумыһығыҙ, Айнур. Һаумыһығыҙ. Һеҙ ҡайһы райондан килеп иттегеҙ? Мин һеҙгә Сибай ҡалаһынан килеп еттем. Айнур, әйҙәгеҙ әҙ генә Ҡурай хаҡында һөйләшеп үтәйек. Бына Ҡурай һеҙҙең өсөн нимә ул? Ҡурай ул минең өсөн тормош мәғәнәһе. Минең булмышым. Һәм инде ҡайғы хәсрәттәрҙә лә, ҡыуаныстарҙа ла минең юлдашым булып ҡала. Бөгөнгө беҙҙең фестивалдә ниндәй көй башҡарасаҡһығыҙ? Һеҙҙең өсөн башҡарасаҡ көйөм башҡорт халыҡ көйө, дим буйы, бүртә, ат. Рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Афарин, ҙур рәхмәт һеҙгә. Башҡорт халыҡ көйө булды. Ә заманса көйгә килгәндә? Заманса башҡарасаҡ көйөм ул сит илдәге популяр йырсыһы Шакираның «Вака Вака» композицияһы. Рәхим итегеҙ.
Шулай итеп, кадерле дуслар, Борынгы Курай заманса уйнай фестиваленең катнашучысы дипломы менән Айнур Аминев бүләкләнә. Муштар һеҙгә Айнур моны тагы. Башкортстан дәүләт концерт залынан махсус бүләк. Хәзер, кадерле тамашасылар, һеҙҙең алда яшь, дәртле, танылган курайсыларҙың береһе, Ишмулла Дилмөхәмәтов исемендәге Курайсылар бәйгеһе гран-при яулаусыһы Динар Абдуллин. Сәлам, Динар. Сәлем, Алина. Кәйефтәр нисек, әҙерһеңме? Әҙермен. Динар, үҙең менән таныштырып үтһәң? Мен сығышым менән Ялай районы Исҡужа ауылынан буламын. Хәҙерге көндә Сарытама ҡалаһында филармонияла ҡурайса булып эшләп йөрөйм. Бөгөн беҙгә ниндәй көй уйнап ишеттерәсәкһең? Мин башҡорт халыҡ көйө, сәҙе буйы һәм дә модерн токен репертуарынан көйҙәр. Әйҙә, рәхим ит. Ә беҙ иғтибар менән тыңлайбыҙ. Зур рәхмәт һиңә, Афарин. Мына икенсе көйгә килгәндә, ни өсөн модер токен? Ни өсөн? Сөнки ул 2000 йылларда бик популяр булган төркемдәрҙең береһе бит инде. Безнең ата-әсәләребеҙ дә шул төркемде йырҙарын тыңлап үҫкән. Шуға ла модерн токен һайланым. Ә беҙ инде, кадерле тамашасылар, 2000 йылдарға сәйәхәткә барып ҡайтайыҡ һеҙҙең менән.
Тырышлыгың өсөн борынгы курай заманса уйнай катнашусы дипломы менән Абдуллин Динар бүләкләнә. Шулай ук һиңа махсус бүләк. Рәхмәт. Киләһе сыгыш яһаусыбыз Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре Юмабай Исәнбаев исемендәге Курайсылар бәйгеһендә 2 тапкыр беренче урын яулаусы Илдар Юнусов. Әйдәгез каршы алайык. Һаумыгыз Илдар агай, һезне күрүебезгә бик шатбыз. Кәйфтәрегез нисек килеп иттегез? Һаумыгыз Аллага шөкер, һәйбәт кенә килеп еттек. Безнең тамашачыларны үдегез менән таныштырып үтәгез. Мин Хайбулла районы Мәләкәй Әбеш авылында туып үскәнмен. Беренче интернат мәктәбе тамамладым, авыл хуҗалыгы институтын тамамладым, музыка училищен тамамладым. 1989 елдан Юмабай Исәнбаев исемендәге Акъяр балалар сәнгать мәктәбенең Курай классы укытучысы булып йөрим. Афарин. Ерак араларды якынайтып, ниндәй көй алып килдегез бүген? Үзебезнең якта яратып уйнаган көй Дәләү Гайша. Рәхим итегез. Ә без, кадерле тамашачылар, игътибар менән тыңлайбыз. Бүгінгі біздің фестивальда халық көйдері генә түгел, заманса көйдер дә яңгырай бит инде. Ә һез безне ниндәй көй менән таң калдырырсыз икән? Үзебезнең районның яраусыһы Мөхәммәтин Лотай Кадакбаев Японияга барып кайткас, япон көйдәре үзебезнең башкорт моңына якын дип әйткәйне. Шуга бүген япон көйе Шымлы ай дигән көйде уйнап ишеттермәксемен.
рәхмәт һеҙгә Илдарга, ысынлап та таң ҡалдырҙығыҙ беҙҙе. Бушы фестивальдә ҡатнашыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Һәм боронғо ҡурай заманса уйнай ҡатнашыусы дипломы менән Илдар Юнусов бүләкләнә. Шулай уҡ махсус бүләк Башҡортостан дәүләт концерт залы исеменән. Борынғы Ҡурай заманса уйнай фестиваль проектының авторы үҙемдең иң яҡшы, иң шәп уҡыусым Илмир Ҡоҙабаевты, Аҡъяр балалар сәнғәт мәктәбе коллективы, уның директоры Аминов Байрас Ғалим улынан рәхмәт хаты, библиотека системаһы коллективы, уның етәксеһе Сымбулатова Оксана Хәлим ҡыҙы, уның бүләген Хәйбулла энциклопедияһы, район хакимиәт башлығы Рөстәм Динислам улы Шариповтың рәхмәт хатын тапшырам. Ҙур рәхмәт һеҙгә Илдар ағай, эшегеҙҙә уңыштар. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булашабыҙ. Рәхмәт, үҙегеҙҙә һау булығыҙ. Киләһе ҡурайсыбыҙ Ҡурай Батл республика конкурсында гран-при яулаусы. Башҡортостан дәүләт концерт залының төп солисы Илнур Хибатуллин. Ҡаршы алығыҙ. Сәләм, Илнур. Сәләм, Кәйефтәр нисек? Аллаға шөкөр, һәйбәт. Әҙерһеңме? Әлбиттә, Беҙҙең тамашасыларҙы үҙең менән таныштырып үтһәң. мин Баймаҡ районы Темәс ауылы егете. Әлеге көндә ошо матур Башҡортостан дәүләт концерт залында эшләп йөрөйөм. Коллектив бик һәйбәт, йылы. Һәм мында миңә бик оҡшай. Бөгөн менә фестивальдә төрлө халыҡ көйҙәре яңғыраны, төрлө милләт, заманса көйҙәр яңғыраны. Ә һин беҙҙе нимә менән ҡыуандырырһың икән? Мин бөгөн үҙем менән башҡорт халыҡ көйө казачьяды алып килдем. Шул көй менән һеҙҙе ҡыуандырасаҡмын. Илнур, мына мин белеүемсә, һин төрлө заман көйҙәренә кавер эшләргә яратаһың.
Менә әйдәле бүген дә үзебезсә, яшьтәрсә, заманса берәй көй уйнап ишеттер. Әлбиттә, менә бүген уйлап тордым да, бер каверда уйнарга булдым. Америка йырсыһы Селена Гомес һәм Чарли Пуш репертуарыннан йыр алып килдем. Борынгы Курай Заман Сауинай фестиваленең махсус бүләге һәм катнашучы дипломы менән Хибатуллин Илнур бүләкләнә. Dur рәхмәт һиңә Илнур, уңыштар, осрашканга тиклем. Бер рәхмәт. Киләһе сыгыш яһаучы талантлы курайсыбыз Төпкөлдә дип исемләнгән Төбәк-ара үзенчәлекле йыр, көй һәм бию фестивале конкурсында гран-при яулаган. Шулай итеп, әйдәге сәхнәгә Айнур Кыямовты сакырайык. Һаумы, Айнур? Исәнмесез? Үҙең менән таныштырып үтһәң, кайһы яктардан килдең, ни өсөн Курай һәм кем булып эшләйһең?
Білігіші енді мен жырлы мұңлы Тәтішлі районынан келдім. Әлігі вақытта Тәтішлі районы балалар сәнгат мәктәбендә директор болып эшләйм. Һәм дә шулай ук Ирәкте исемле үрнәкле балалар курайсылар ансамблінің җитәкчесе. Димәк, инде төрле яклап уңганһың. Ни өчен курай? Курай дигәндә инде минем инде балачактан ук телевизордан карап, шушы курайга гашыйк булдым дип әйтсәм дә була, күңелемә кереп ятты. Ныгы дип өйрәнәсем килде шушы яклы шушы курайда. Һәм Аллага шөкер, хыялым тормышка ашты. Менә шуңа курайда өйрәнергә булдым. Афарин. Бүген ниндәй көй алып килдең безгә? Бүген инде мин башкорт халкының борынгы көе Кара сакал маршын алып килдем. Айнур, күрүмсә, һез курай гына түгел, тальян гармуны ла, жалейкала ла тотып килгәнһегез. Хәзер миңа бик нык кызык, ниндәй көй башкарырһыгыз икән? Мин инде менә үзебезнең Башкортстанда бит инде күп милләтләр яшәй, төрле милләтләр яшәй. Менә 2018 елны үзебезнең районда, Тәтешле районында инде төрле милләтләргә карата шундый клип төшердек. Ул клипның исеме Дуслык иле Башкортстан дип атала. Шул клипта инде без һәр милләтнең костюмын һәм шулай ук аларның биюләрен күрсәттек. Мин шул хәзер клипта инде шушы милләтләрнең берләштереп менә ничек тату дус яшәгәннәрен хәзер менә шушы зәңгәр экраннар аша инде башкарып китәчәкмен.
Борынгы Курай заман сауынай Курай фестивале катнашучысы дипломы менән Кыямов Айнур бүләкләнә. Шулай ук һеҙгә махсус бүләк Башҡортостан дәүләт концерт залы исеменән. Киләһе ҡурайсыбыҙ Батырғали Вахитов исемендәге, Рөстәм Шарипов исемендәге республика конкурстарында гран-при яулаусы Мурат Джанизаков. Сәлам, Мурат, кәйефтәр нисек? Һаумыгыз, кәйефтәр һәйбәт, рәхмәт. Үҙең менән таныштырып үтһәң, ҡайһы райондан, нисә йәштән Ҡурайҙа уйнайһың? Мин сығышымнан Миәк районынан, бер 7-8 класстарда микән Ҡурайда уйнай башланым инде. Беҙҙең район мәҙәниәт һарайында беренсе тапҡыр ишеттем дә, шул уйын ҡоралына ғашиҡ булып уйнай алып киттем инде. Ә бөгөн беҙҙең фестивалгә ниндәй көй алып килдең? Бөгөн уйнап ишеттергем килә ине көйөлдө дигән башҡорт халыҡ көйөн. Нимә тураһында был йыр, бәлки тарихын һөйләп үтерһең? Ҡыҫҡаса әйткәндә, мөхәббәт тураһында. Рәхим ит. Афарин, Мурат. Рәхмәт. Ә менә шул ук көйҙө заманса башҡара алырһың микән? Хәҙер күрәбеҙ инде.
заманса уйнай Курай фестивале катнашусы дипломы менән Жанизаков Мурат бүләкләнә. Шулай ук махсус бүләк Башкортстан дәүләт концерт залыннан һәм иттәлеккә фото. Зур рәхмәт, уңыштар һиңә. Сезгә рәхмәт. Киләһе сыгыш яһаусыбыз Рәсәй һәм Халыкара Республика Курай байрамдарында Гран-при яулаусы Фәиз Шарипов. Каршы алыгыз. Һаумыгыз Фәиз, кәйфтәрегез нисек? Һаумыгыз, кәйфтәрем бик күтәренке, яхшы, рәхмәт. Кайһы яктардан килеп еттегез? Мин үзем Учалы районы Сораман авылынан килеп еттем. Мин Өфе дәүләт сәнгать институтында эшләйм. Башкорт музыка факультетында традицион башкару кафедраһының доценты. Курайда инде мин 16 яшьтән уйныйм. Бүген безне ниндәй көй менән таң калдырырга икән? Һеҙҙең иғтибарығыҙға мин үҙебеҙҙең яҡта сыҡҡан йырҙарҙың береһе, көйҙәрҙең береһе, беҙҙең яҡта ғына башҡарыла торған йырҙарҙың береһе ул Ирәмәле тип атала. Рәхим итегеҙ, беҙ инде иғтибар менән тыңлайбыҙ. Безнең фестивальдың шарты бит инде ул беренче көй башкорт халык көйен башкару, икенчесе инде заманса. Һез икенче көйдә ниндәй алып килдегез? Һеҙҙең иғтибарығыҙға мин Дөньяҡ Американың индейцтарының көйҙәре, ул ҡурайға, беҙҙең башҡорт ҡурайына ятып ҡына тора. Уның исеме Чурай.
Бик кызык. Ани өчен тап был көйдө хайларга булдыгыз? Олар битинде төньяк индеецтер безнең башкортлар менән ниндидер кайбер музыкалар, кайбер культуралар безнең тура килә. Шуңа мин аларды интернет селтәрендә тыңлап утырганда шул чурай көйе миңа нык охшап калды. Һәм моны үзем аранжировка эшләп, шуны уйнарга булдым. Борынгы Курай заманса уйнай Республика Курай фестивале катнашучысы дипломы менән Шарипов Фәиз бүләкләнә. Шулай ук һеҙгә махсус бүләк. Ҙур рәхмәт һеҙгә Фәиз уңыштар. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Мин ошол фестивальдә катнашыуыма бик шатмын. Киләсәктә лә һеҙгә ҙур уңыштар, ак бәхет, оҙон ғүмер. Ҙур рәхмәт. Әбеден киләһе сығыш яһаусыбыҙ йәш, дәртле, талантлы ҡурайсы, халыҡара һәм республика конкурстары лауреаты, Башҡортостан дәүләт концерт залының Ҡолонсаҡ ҡурайсылар ансамбле етәксеһе Земфира Рашитова.
Ниһаять, кадерле тамашасылар, безнең фестивалебезнең йөҙөк кашы Земфира сәхнәбездә. Сәлам, Земфира. Сәлам, Алина. Хәлдәрең нисек, кәйфтәр нисек, әзерһеңме? Әйедермен, виз шәп, рәхмәт. Земфира, үҙең менән таныштырып үтһәң безнең тамашасыларҙы. Мин Башкортостан дәүләт концерт залында эшләйм һәм бүген без беренче тапкыр Хазина төркеме менән сыгыш яһайбыз. Беренче сыгышыңда ниндәй көй башҡарасаҡһың? Бүген мин Хандугас башҡорт халык көйөн уйнайм. Рәхим ит. Рәхмәт. Тагыла бер көй алып килгәнһегеҙ, белеүемсә, уны һин инде Хазина төркеме менән башҡарасаҡһың. Әйе, башҡорт халык көйө Ҡуңыр буға заманса. Рәхим итегеҙ, ә беҙ инде иғтибар менән тыңлайбыҙ.
Шулай итеп, кадерле дуслар, Борынгы Курай заманса уйнай Республика Курай фестивале катнашучысы дипломы һәм махсус бүләк менән Рашитова Земфира бүләкләнә. Ижади уңыштар һеҙгә, ҡыҙҙар. Рәхмәт. Осрашҡанға тиклем. Бүгінгі біздің фестивалебізда Башқұртстан дәүләт концерт залының сәхнәһендә башқұрт халқының милли көйҙәре генә түгел, ә хатта заманса, төрлө заманда хит булып өлгөргән көйҙәр яңғыраны. Ә инде біздің оҫта ҡурайсыларыбыҙ ҡурайҙың үҙенсәлектәре, тылсымы бик күп икәнлеген тағыла бір тапқыр итбатланы. Шулай итеп, Борынгы Курай заманса уйнай фестивале тамам. Һеҙҙең менән мин Алина Ғалиева булды. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.